Witajcie moi roztomili. Kto z was chytał po śląsku, to może, albo zna takiego kogoś, kto chytał po śląsku, to może na gieszynk, na dzieciątko, jak dodatek kupić sobie albo kupić komuś taką książkę. Jest to ostatnio książka z serii, którą napisał Marcin Melon, moim zdaniem najgryfniej piszący po śląsku pisarz i jeden z najbardziej popularnych. Jak nie wiecie co zrobić na gieszynk, to polecam. Richtig werci się to kupić. Wiem, że na rynku idzie teraz jej kupić, ale jakby były problemy, to ja znów Marcina i mogę wam to szafnąć. No to do jutra, niech wam się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej z poboczkiem.